Wakato wa cawa. Ka pe yang ineno myel acoli, ci ber pi neno mwel ma kilwongo ni bwola. Ma ilwongo ni apo apoya ni ryeko onongo akuro wiya en waco ka misinformation ki ngo ma bino roco kanyo we defend actually there are channels ma